ជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តទាំងអស់បាទអញ្ចឹងថ្ងៃខ្ញុំបាទជឿខកសុនមានចំណងសុភីមួយទៀតដើម្បីចែកលែកពុកម៉ែបងប្អូនក៏ដូចជាប្រិយមិត្តទាំងអស់តទៅនឹងការមានកូនបាទអញ្ចឹងពាក់ព័ន្ធនឹងការមានកូនដែរបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំមានប្រធានបទថ្មីមួយទៀតដែរដើម្បីចែកលែកគឺយើងនិយាយអំពីអក្សរមានកូនមួយខែដំបូងដែលភាសាអង់គ្លេសហៅថា one month of pregnancy sign បាទយើងចង់ដឹងថាតើអក្សរមានកូនមួយខែដំបូងនឹងវាមានអាការៈរោគសញ្ញាអ្វីខ្លះដែរបាទជាពិសេសគឺស្ត្រីដែលគាត់មានកូនដំបូងតែម្ដងបាទយើងចង់ដឹងនរនេះសូមស្ដាប់ការបកស្រាយរបស់ខ្ញុំបាទជាបន្តបន្ទាប់ដូចតទៅបាទអញ្ចឹងមាតិកាក្នុងថ្នាក់នេះយើងឃើញមាន2ចំណុចសំខាន់ទី1គឺស្រីដើមទី2គឺអាការៈមានកូនមួយខែដំបូងយើងចង់ដឹងថាកូនមួយខែដំបូងនឹងមានអាការៈអ្វីខ្លះដែរសូមស្ដាប់ការបកស្រាយជាបន្តទៅទៀតបាទអញ្ចឹងយើងមើលសេចក្តីដើមយើងថាកូនអាយុ1ខែគឺមានន័យថាកូនអាយុ4សប្តាហ៍ហើយពេលនោះគឺកូនជាអំយ៉ង3សត្វនៅឡើយទេហើយការផលិតអេកូផ្ទៃពោះយើងឃើញមានថង់កូននិងថង់ចិញ្ចឹមកូននៅក្នុងប្រហោងស្បូនហើយมันទាន់អាចចាប់បេះដូងកូនតាមរយៈអេកូពោះបានទេបាទអញ្ចឹងកូន1ខែហ្នឹងគឺអេកូពោះយើងឃើញថាកូននៅក្នុងប្រហោងស្បូនប៉ុន្តែយើងមិនទាន់បានមើលអេកូនឹងឃើញមេដងកូននោះទេបាទអញ្ចឹងយើងមើលរូបភាពនេះគឺជាអេកូអាយុកូន1ខែបាទយើងឃើញថាអេកូកូនអាយុ1ខែនឹងគឺយើងឃើញថាក្នុងរូបនោះយើងឃើញថាប្រហោងស្បូនបាទហើយក្នុងប្រហោងស្បូនយើងឃើញមានថង់ថង់កូនបាទហើយក្នុងថង់កូនយើងឃើញមានថង់ចិញ្ចឹមកូនបាទអញ្ចឹងវត្តមានរបស់ថង់ចិញ្ចឹមកូនបញ្ជាក់ថាកូននឹងមានជីវិតបាទហើយមួយទៀតគឺសំខាន់គឺយើងឃើញថាផ្ទៃជំវិញថង់កូននឹងគឺសភាពមួយគឺក្រាស់ល្អបាទនឹងគឺយើងថាកូននឹងមួយខែហើយវានៅមានជីវិតល្អនោះទេអញ្ចឹងវត្តមានរបស់ថង់ចិញ្ចឹមកូនជាមួយនឹងផ្ទៃក្រាស់នៅជំវិញថង់កូននឹងគឺជារឿងសំខាន់បាទតកតូននឹងការយើងឃើញនឹងគឺយើងវាស់ប្រវែងវាទៅតាមរយៈអេកូអានោះគឺយើងឃើញថាកូនមួយខែបាទប៉ុន្តែក្នុងអេកូគឺគេគិតជាសប្តាហ៍បាទចិត្តជាសប្តាហ៍គឺយើងថា4អាទិត្យ3ថ្ងៃ4អាទិត្យ4ថ្ងៃឬក៏4អាទិត្យ5ថ្ងៃជាដើមបាទមើលតោះទៀតគឺតកតោអក្សរមានកូនមួយខែដំបូងតើកូនមួយខែដំបូងមានអក្សរអ្វីខ្លះសូមសាកការបកស្រាយជាបន្តទៅទៀតអញ្ចឹងយើងមើលអក្សរទី1មានកូនមួយខែដំបូងដែលសំខាន់ស្ត្រីត្រូវចាប់អារម្មណ៍គឺស្ត្រីបាត់រដូវ5ថ្ងៃទៅ7ថ្ងៃបាទបើសិនបើស្ត្រីនឹងមានរដូវទៀងទាត់ប៉ុន្តែបើសិនជាស្ត្រីដែលគាត់មានរដូវមិនទៀងទាត់ទេមានថាពេលដែលគាត់នៅជាមួយដៃគូឬគ្រួសារគាត់រយៈពេលមួយខែហើយយើងត្រូវចាប់អារម្មណ៍ហ្នឹងគឺគាត់មានកូនមួយខែដែរបាទអញ្ចឹងមានថាបើសិនជាស្ត្រីរដូវទៀងគឺបាត់រដូវ5ថ្ងៃទៅ7ថ្ងៃមានថាកូននឹងបានអាយុមួយខែហើយបាទត្រូវចាប់អារម្មណ៍គឺមិនមែនគិតពីថ្ងៃបាត់រដូវទេគឺថ្ងៃដែលយើងបកកកំណើតហ្នឹងគឺថ្ងៃដែលយើងនៅជាមួយតែម្ដងយមតំទីអក្រៈមានកូនមួយខែដំបូងទី2គឺស្ត្រីនឹងមានសញ្ញាដែលសំខាន់ទី2ដែរគឺតកតូននឹងឡើងតាំងដោះឬក៏ឈឺស្គីដាអញ្ចឹងស្ត្រីត្រូវចាប់រងគួរអំពីសញ្ញានឹងបាទបើសិនជាមានការឡើងតាំងដោះឬក៏ឈឺស្គីដាហើយមានការយឺតយ៉ាវនៃការមករដូវបាទនឹងគឺសង្ស័យថាវាមានកូនមួយខែនឹងហើយបាទនឹងគឺជាអក្រៈទី2ដែរសំខាន់យមតំទីអក្រៈមានកូនមួយខែដំបូងទី3ដែលសំខាន់នឹងគឺធ្លាក់ឈាមលាងក្បាលកូនបាទអញ្ចឹងសាច់ឈាមលាងក្បាលកូននោះគឺមានប្រមាណតិចតួចនោះទេវាមិនច្រើនទេហើយវាអាចមានមួយថ្ងៃទៅពីរថ្ងៃបាទវាមិនកើតមានគ្រប់ស្ត្រីនោះទេគឺមានតែស្ត្រីមួយចំនួនតែប៉ុណ្ណោះបាទនេះគឺជាអក្សរទី3ដែលសំខាន់មានកូនមួយខែដំបូងហ្នឹងគឺឈាមលាងក្បាលកូនយើងមកតាមទីអក្សរមានកូនមួយខែដំបូងទី4ដែលសំខាន់គឺស្ត្រីនោមញឹកបាទហេតុនេះបានជាស្ត្រីនោមញឹកដោយសារបំរែស្បូនគឺសង្កត់ទៅលើផ្លោកនោមអញ្ចឹងវាអាចធ្វើឲ្យស្ត្រីនឹងមានសញ្ញានោមញឹកហើយមួយទៀតដែរគឺតកតុងម្រែមរੂអបម៉ូននៃកម្មតិពោះអានោះក៏ជាបញ្ហាមួយដែរដែលធ្វើឲ្យស្ត្រីនឹងមានសញ្ញាតកតុងនឹងការនឹងដែរយមតំទីអក្រៈមានកូនមួយខែដំបូងទី5គឺស្ត្រីមានរោគសញ្ញាទល់លាមកបាទទល់លាមកនឹងដោយសារការថយចុះនៃចរន្តរបស់ពោះវៀនគឺវាពាក់ព័ន្ធនឹងការកើនឡើងនៃកម្រិតអបម៉ូនប្រសេសសេរ៉ូនបាទជាមួយនឹងការរីកធំរបស់ស្បូនវាសង្កត់ទៅលើពោះវៀននឹងទៅបាទវាអាចធ្វើឲ្យស្ត្រីមានសញ្ញាទល់លាមកផងដែរបាទអញ្ចឹងសញ្ញាទល់មុខនោះគឺជាសញ្ញាមួយដែលយើងឃើញមានដែរតកតអក្រៈមានកូនមួយខែដំដំបូងយមតំទៀតគឺអក្រៈមានកូនមួយខែដំបូងទី6គឺស្ត្រី
miễn sự nhà hào phù bà phù bộ quát chưa được bao chưa sự là ban trà ram smart thả phù quát hào thầm ở đá tam bất anh cứ mình câu tiền bà chưa anh cứ sự trách tôi trả ram một sân chỉ sự trách nâng miễn sự nhà riêng ở đấy bà hào hàng phù anh tôi trả ram thả con ấy anh mình câu không đại bà mới tóm thì các bạn miễn câu mười hai đồng bốn tiền bất cứ sự trách miễn sự nhà chưa chốc được không ai được kia tích tích rưỡi co sự trách là ai chưa chốc được không trồng ngắn tích còn đại bà đời xa miền ca thì thông một bọn bầu nhân tới thì miền ca bật tiên cho say mùi chân luôn chẳng phải ai thua sự trời nâng miền ca chứ chọc tích tích nâng không ăn được kia rưu co nữ trong đằng ham vọng đại bà nâng cư trẻ cả đại mùi đa sầm khánh tẹo tô nâng ở miền côn mùi khai đóng đồng bông nâng nhưng mà thông thì cả đại ti phòng bày này ca miền côn mùi khai đồng bông đá cư sự trời chế tái o cầm lăng chẳng sự nhà o cầm lăng nhức nhuộp bà hơi chư nơi trong đằng ham tích tích nhạc lá ọt bàn trà rám thạc hôn ái miền côn được tì bà nâng cư trời chào rằng phu hồng ti bành hà nâng phòng đại bài mà tâm thế là cả rạng miên câu mười hai đồng bông ti cùng bốn cư sở tây miên sở nhà này cả phải phu rằng bà sở nhà này cả phải phu rằng nó cư vì cả miên mấy mấy tại mà đó là về để quạt rằng đấy bà cho nên cư được xàm làm ruộng mồn chứng phu ở sở tây nâng miên ca phải phu rằng chiêu cha chập khăn bà rằng phải phu chiêm thọ mà đà bà nên cư chia cả một đá tiện tôn nâng ca tôn mười hai đồng đồng bông bài mà tâm thế cư à cả rạng miên câu mười hai đồng bông ti đáp cư sở tây miên sở nhà thông lần à há rứ mình cho chất à ha môi trường nguồn tại thì một máu cứ quật cho chất rứ còn nhằm thỏa mặt tế và miễn cá thông mà hà thì chẳng chập đam thông mà ha mình cho chất à ha môi trường nguồn là nó cứ chia sẻ nhà một đá tẹt tàu nâng cả miền câu mùi khai đóng đồng bộ bản chất đó nó cứ chia sẻ nhà sầm khăn để dự kiến miễn tẹt tàu nâng cả miền câu mùi khai đóng bốn đại sự tây miền câu đồng bốn rơi xoay vô để bọc đi tại một đò bà hấp sân ba sự tây miền sự nhà rứ còn sang khai thác miền câu đồng bộ một khai nắng dương khơi thác khang một sao tự nhiên trong miền đồi sỉ và biển đất nâng eco tây phú miền côn đồng bông non đồng lại sông rông quảng đại bà hát bên trong tấm đất tấm nông dân sống dân miền tù sạp bạch sai hồng cà tấm đất tấm nông cư sôn bàn bấy xa mùi xa phì phì rồn thầy phám bà sôn cao phí hàm buôn xa bè sắp nâng sôn đập vào muối hàm bấy hàm phát học buôn hát bên trong rồi ta nghiên sống miền sô bài phía scan tam sủa câu tư cò mơ tam khẩn tìm có bà chân lục xoay của mình iPhone cho hướng App Store về đồ cảm thi chụp code reader làm lá cam thi nắng máu scanner ở chùa cô đường sống từ lột Google Map khơi đi tặng cho mày rứa có lột xoay mình tù sạp xanh karaoke iPhone ai chùa không có Play Store xoay rộp cam thi Google Land bà đưa xoắn sắp làm lá cam thi nắng máu bà cam thi nắng scanner chùa cô đường sống có đột Google Map khơi đi tặng cho mày bà rứa có như anh mơ tam phải tìm toán bà gia trong tam khẳng suy vọng sáng xóa bắt tăng vòng vọt tạm đáy cho tam phơi đập một bề tê trắng trong phơi cứ đòi tặng cho rứa cầm chân tay cho tam phơi tập hấn cho châu từ một hàng pizza không biết tại mặt đó bà sân ba cũng mang phổ ôn cái đôi chi bình thường thằng á trong tam đan phô mình sau khi phải thử mấy đợi cái thứ hai chỉ làm tiếp ai cho rút chung nâng chừng này telegram như sống từ âm đi khóc xuống official mà ai scan chùa cùng tới đậm bấy châu không chừng này sống subscribe cái chuẩn đậm bấy tam đan phô mình sau khi phải thử mấy đợi cái thứ hai chỉ làm tiếp phòng này bà hấp dẫn ba cũng mang phổ ôn cái đôi chi bình thường á bên chất nâng chừng này là bao nhiêu sống ai cho rút tham gia chừng này như sống bán tam đi nhà cao cái kia là miễn được không đây chỉ cần sạch bà xong một quân chủ của cả ở thông được cả control đo chân này là một chấm phòng này và sân ba cũng mang phổ ôn cái đôi chi phần dụng tưởng á trong tụ ban đơn vị tổ ở một số khi quay thân thành tiết đẹp tôn nâng chính tư bà đẹp tôn chỉ lúc stress nhà này cả mình côn nhà mình côn không thầm ở đa bà đẹp con nhà không không thầm ở đa này cả mình côn xin xin cái đôi chi cá riêng pet được bàn giật pet thì ai cho nó YouTube chuyển này vậy thì họp xuống âm đi ở sở bà được sòn sáp bà search phải tới bên nó khi logo vào dịch chống hãy cho chuẩn này chơi subscribe nâng dù cần đăng bà chơi subscribe nâng dù cần đăng cứ dùm ràm để quay quay đàm toán ba subscribe chân là phê để dừng không bị đồ lực cáo nâng khơi không ai YouTube chỉ bằng tỏ bà chung subscribe mỗi mũi đầm bấy lực được chân cá thôi tố chỉ bằng hàng tiền bà xô mọc